A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic, yie se Muangx Zou oc. Meih mbuo yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Liuz mangc gaax mbuo gorngv taux ndau waac bun ga'naaiv nyei jauv. Mbuo gorngv taux bun liuz mbuo aengx haih duqv nzuonx nyei fai? Maaih ziex nyungc ga'naaiv dongh mbuo haiz siev maiv duqv bun mienh, mbuo nzauh heix aav dangh mbuo ganh qiemx zuqc longc, maiv maaih mienh bun mbuo fai mbuo ganh maiv maaih ndau waac mbienc. Maaih ziex nyungc dongh waac mbuo haiz siou jienv lauh nyei, mv baac gorngv taux bun mienh mbuo haiz siev maiv duqv bun. Nzauh jienv bun liuz, nqa'haav hingv laanh mienh maiv haih bun nzuonx fai maiv maaih mienh ganh dauh haih bun daaih bun mbuo, zoux bun mbuo za'naaic siev maiv duqv liuz siou jienv, yietc liuz siou jienv. Deix baav lui-houx dongh waac mbuo zuqv maiv zuqc nyei lui-houx, mbuo siou gau zungv siou lauh jiex ndaangc mi'aqv. Maaih deix siou mbuo nyei seix corc mv gaux, aengx gorngv siou jienv bun fu'jueiv wuov seix. Mv baac meih caux fu'jueiv nyei seix se mv fih hnangv. Mbuo lunx nyei ziangh hoc zuqv nyei lui-houx nziex taux fu'jueiv nyei wuov seix nziex ninh mbuo zungv maiv oix nyungc lui-houx yaac maaih nyei. Mv baac maaih ziex dorh mienh siou gau ziouc huv. Maaih deix siou gau bun nauz zoux lauz yaac maaih zeiz nyei saah, meih ganh duqv jiex nyei fai? Yie buatc maaih mienh duqv jiex hnangv naaiv camv nyei oc. Maaih deix heh camv nyei mbuo siev mv duqv bun, siou jienv mv baac mbuo ganh yaac mv daapc, liuz nzaeng jienv nyei. Liuz nor naaiv se zoux bun mbuo mienh camv dauh dongh waac. Se gorngv mbuo jangx taux loz-hnoi nor se haaix jangx mouz buonc mienh zungv jomc kouv ga'naanh nyei, lui-houx yaac mv maaih zuqv, maaih nyei mienh yaac siev mv duqv bun, mv maaih nyei mienh yaac za'gengh mv maaih oc. Naaiv se gorngv taux mbuo zinh ndaangc nyei jauv. Aav dangh mbuo beiv dangh naaiv nyei Janx-Kaeqv waac caux Mienh waac mbuo gorngv taux ndau waac dang, waac dang fai douz, ndau waac mbuo koi daaih njang nyei nor. Loz-hnoi se mbuo longc waac youh dang, mv baac ih zanc se longc naaiv Janx nyei dienx nyei dang oc. Mbuo gorngv dang nor, ninh mbuo Janx-Kaeqv gorngv heuc dơng oc. Dơng se caux dang daaih dongh wuov joux waac. Liuz nor dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx dangh nzung ndaangc oc. Liuz dangh mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv-louc. Yesu nyei en gengh mbuo horngh haic, siev jienv tin-dorngh njiec daaih, siev maengc daaih weic mbuo baamh mienh. Yesu nyei en baamh mienh zungv saauv maiv zien. Ninh ndongc naaiv korv-lienh mbuo baamh mienh cingx daaih weic mbuo. Njoux Ziouv Yesu ganh dongh njoux en, longx nziaamv zuov mbuo baamh mienh, nzuonx daaih benx ninh nyei naamh nyouz, yaac biaux nduqc zuiz, maiv zuqc tengx zuiz zoux nouh, benx Yesu nyei bou, duqv njien-youh yaac duqv bungx nqoi. Oix zuqc ei jienv Ziouv en nyei leiz. Ging-Sou waac ei hlo haic nyei en. Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux bun liuz mbuo corc aengx haih duqv nzuonx nyei fai? Se gorngv mbuo sienx Ziouv lauh nyei mienh nor, nziex mbuo hiuv taux Apc^laa^ham nyei jauv zeiz nyei saah? Apc^laa^ham ong se benx yietc dauh maaih sienx fim nyei ong, benx yietc dauh ong-taaix-ngaeqv dongh waac Yiutai Mienh taaih, Yiutai Mienh a'hneiv liuz benx Yiutai Mienh nyei ningv. Se haaix zanc yie gorngv taux Apc^laa^ham nor, ninh mbuo ziouc gorngv naaiv se benx sienx fim nyei die wuov dauh aqv. Sienx fim nyei ong se dongh Apc^laa^ham ong aqv. Liuz Apc^laa^ham ong zoux yietc nyungc dongh waac mbuo hiuv Ging-Sou mienh nziex mbuo hiuv nyei orqc. Mbuo mv hiuv wuov deix mbuo muangx jienv ndaangc. Mbuo muangx jienv mingh, manc-manc muangx jienv mingh liuz mbuo gunv zoux gunv hiuv camv. Apc^laa^ham ong se benx yietc dauh hnamv Ziouv nyei mienh. Ninh se gox haic aqv, mv baac ninh mv maaih fu'jueiv. Liuz za'gengh zengv gox nyei Tin-Hungh bun dauh dorn ninh daaih. Liuz nqa'haav ninh nyei dorn hlo deix, Ziouv aengx gorngv mbuox ninh gorngv, Apc^laa^ham aac, zorqv meih naaiv dauh ndoqc dorn dorh faaux wuov jiex mbong mingh buov ziec bun yie. Yiutai Mienh se gorngv ninh mbuo sienx zaangc Ziouv nyei mienh loz-hnoi naaic, ninh mbuo oix zuqc dorh ba'gi yungh, dorh ngongh lo haaix, dorh yungh dorh norqc lo haaix mingh buov ziec bun Ziouv. Mv baac Ziouv mv zeiz mbuox Apc^laa^ham dorh ba'gi yungh mingh. Ninh gorngv, dorh meih ganh nyei ndoqc dauh dorn, nduqc dauh dorn mingh buov ziec bun yie. Ninh hnangv naaiv gorngv liuz, Apc^laa^ham gengh diex ndorm jiez sin nziouv nyei daaih mbenc nzoih ninh nyei ga'naaiv yietc zungv jaa-sic, dorh jienv ninh nyei dorn caux jienv ninh i dauh bou gan jienv ninh mingh. Mingh taux wuov mingh, ninh nyei dorn za'gengh laengz bun ninh diex ndoh jienv liuz, faaux gu'nguaaic zaangh ndui gu'nguaaic mingh. Ninh cau buoz oix za'gengh zorqv nzuqc nzopv fai daix ninh dorn wuov zanc, fin-mienh nauc njiec daaih heuc ninh gorngv, mv dungx zoux haaix nyungc bun dauh dorn. Liuz ninh ziouc yietv huin nqaang buatc waac lomh mbiorqc nqa'haav maaih dauh ba'gi yungh dorn. Ninh nyei jorng se zuqc waac njimv ga'naaiv-lomc nyei ga'naaiv-luangh ngau jienv kuangx jienv oc. Ninh nyei jorng mingh kuangx jienv deix ga'naaiv-mbiorqc liuz ninh zorqv mv cuotv. Dauh ba'gi yungh yiem jienv naaic lomh mbiorqc gu'nyuoz. Apc^laa^ham ziouc zorqv naaic dauh ba'gi yungh daix ziec bun Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo benx Apc^laa^ham ong, Ziouv gorngv dorh mbuo nyei fu'jueiv mingh daix, mbuo hnyouv hnangv deix nor zoux? Nziex mbuo nor lungh mv njang mbuo bienh jienv dorh jienv auv-jueiv nziex biaux mv bei orqc, biaux Tin-Hungh mv bei. Mv baac Apc^laa^ham ong laengz dorh jienv ninh nyei dorn mingh taux dorngx mingh. Ziouv gorngv bun yie, mv baac nqa'haav laai mbuo mangc gaax Ziouv longc nyei fai? Ziouv mv longc, Ziouv fungx nzuonx bun ninh aqv. Naaiv se ninh laengz bun liuz Ziouv, mv baac Ziouv zorqv nzuonx daaih bun ninh. Liuz Ziouv aengx jaa ceix fuqv bun ninh, buang waac bun ninh aengx ziex gouv nyei. Liuz lungh ndiev mienh yaac za'gengh laaix naaiv dauh Apc^laa^ham ong duqv fuqv. Ih zanc mbuo sienx nyei mienh se benx hnangv Apc^laa^ham ong nyei lingh wuonh wuov bung nyei zeiv-fun zeiv-faqv. Liuz mbuo sienx nyei yietc zungv se laaix Apc^laa^ham ong nyei zeiv-fun nzipc jienv linh jienv daaih taux mbuo, mbuo se duqv naaiv nyungc fuqv daaih. Lungh ndiev mienh laaix ninh duqv fuqv se dongh naaiv oc. Hnangv naaic Tin-Hungh longc mbuo nyei ga'naaiv nyei fai? Naaic gaax mbuo, Tin-Hungh longc Apc^laa^ham nyei dorn nyei fai? Mv longc zeiz nyei saah? Bun mingh mv baac Tin-Hungh aengx bun nzuonx daaih. Naaiv se Ziouv nyei hnyouv. Ziouv ninh mv zeiz oix longc mbuo nyei ga'naaiv, mv baac ninh oix mbuo muangx waac hnangv. Hnangv naaic se gorngv taux liuz Tin-Hungh nyei buoz naaic, Tin-Hungh oix tiuv dongh mbuo maaih nyei ga'naaiv tiuv daaih aengx benx gauh yaauc jiex nyei ga'naaiv. Liuz aengx maaih yietc dauh yiem loz-ngaengc waac ninh gorngv taux maaih dauh m'sieqv dorn benx, ninh mbuo gorngv heuc Sunem nyei m'sieqv dorn. M'dauh m'sieqv dorn maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh nyei, mv baac naaic norm ziangh hoc se benx ndau waac lungh haanz nyei ziangh hoc, lungh jorm nyei ziangh hoc, deic-bung za'gengh ngorc nqaai, za'gengh kouv nyei. Mv baac Ziouv heuc maaih dauh Tin-Hungh nyei douc waac mienh, E^li^yaa, gorngv heuc meih mingh lorz m'dauh auv-guaav, m'dauh auv-guaav oix juang meih. Mbuo hiuv nyei fai m'dauh auv-guaav ndongc haaix nyei kouv? Ninh mingh taux nyei ziangh hoc ninh heuc m'dauh auv-guaav zorqv njuov daaih bun ninh, zorqv wuom daaih bun ninh, zorqv bun ninh ndaangc. Mv baac m'dauh auv-guaav gorngv mbuox E^li^yaa, Yie ziangv jienv Ziouv gorngv mbuox meih gorngv, yie nyei ongx se maaih diqv dien ga'lanv youh, liuz maaih diqv dien mbuonv yietc nyau nyei dorngx hnangv. Yie funx jienv a'hitv deix yie mingh zorqv mv deix mbuonv daaih mingh caix zoux benx njuov daaih liuz, yie caux nyei dorn nyanc benx nqa'haav laai wuov donx hnaangx. Yie mbuo nyanc liuz, yie mbuo i dorn-maac mbenc jienv daic aqv, weic zuqc yie mbuo mv maaih haaix nyungc nyanc yungz maengc aqv. Deic-bung haanz daaih camv-hnyangx aqv. Ninh za'gengh hnangv naaic gorngv. Mv baac E^li^yaa mbuox dauh auv, Meih maiv dungx gamh nziex, meih gunv ei jienv yie nyei waac zoux. Zorqv daaih bun yie ndaangc, nqa'haav zoux weic meih caux meih nyei dorn. Weic haaix diuc hnangv naaiv gorngv? Liuz aengx gorngv mbuox jienv wuov dauh auv mingh gorngv, Weic zuqc Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, hnangv naaiv nor gorngv, Meih nyei ongx nyei mbuonv maiv haih nzengc. Meih nyei ndau waac baengh nyei youh waac yaac maiv dangx, weic zuqc Ziouv oix bun lungh duih mbiungc njiec daaih taux naaiv norm deic-bung. Wuov dauh m'sieqv dorn ei jienv zoux. nqa'haav laai wuov donx hnaangx mv baac zorqv bun Tin-Hungh nyei mienh nyanc ndaangc. Ninh mbuo i dorn maac mv maaih aqv. Ninh ei jienv zoux liuz, Ging-Sou ziouc gorngv, ninh mbuo nyei hmuangv doic ziouc maaih gaux nyanc ziex ziex hnoi nyei, ongx nyei mbuonv yaac maiv nzengc, baengh youh wuov yaac maiv dangx, ziux Ziouv Tin-Hungh nyei gong-mienh, douc waac mienh gorngv nyei waac. Meih mbuo zorqv haaix nyungc bun Tin-Hungh? Meih mbuo nzauh heix nyei fai gorngv bun liuz ziouc juotc buoz juotc zaux? Maaih ziex dorh mienh gorngv, mbuo ganh maaih diqv dien hnangv, mbuo ganh zungv zanv jienv nyanc, mbuo ganh zungv cietv gouv betv naanc nyei ndongc naaiv nyei kouv, mbuo hnangv daaih nor aengx zorqv bun mienh? Mienh nyei haaix ndau daaih, dauh mienh benx haaix dauh, ninh aengx benx jangc dorn, weic haaix diuc oix zuqc daaih gauh sortv mbuo m'sieqv dorn? M'sieqv dorn mv gaux aengx benx auv-guaav, auv-guaav mv gaux ninh aengx maaih jienv yietc dauh dorn nyei. Auv-guaav dorh yietc dauh dorn corc maiv gaengh gaux, aengx naanh jiex se dongh wuov ninh nqa'haav laai wuov donx hnaangx aqv. Se gorngv bun liuz hitv deix ninh nyanc haaix nyungc ga'naaiv? Mv baac Ziouv gorngv, mingh liuz mv dauh auv juang meih. Se gorngv juang liuz meih, Ziouv oix ceix fuqv bun mv dauh auv. Ging-Sou ziouc gorngv, se gorngv ninh hnangv naaiv zoux liuz nor, ninh nyei hnaangx yaac mv haih dangx, ninh nyei youh yaac maiv nzengc. Liuz za'gengh zien hnangv nor mv nzengc taux Tin-Hungh bun lungh aengx duih mbiungc njiec taux naaiv norm deic-bung, ga'naaiv aengx cuotv cunx gu'nyaah la'haaix aengx siang-cuotv jiex ziex nyungc lai-maeng lai-miev, ninh mbuo ziouc mv zuqc ngorc daic. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo njapv nyei, yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien mbuo zoux duqv jienv nyei, mbuo siemv duqv bun nor, meih maaih nyei yietc donx meih za'gengh duqv yietc donx nyanc, nziex m'donx mv baac meih nyanc mv beuv. Mv baac se gorngv meih laengz bun Ziouv nyei mienh fai laengz ei Ziouv nyei waac zoux fongc horc bun Ziouv, Ziouv ziouc haih tiuv mv deix ga'naaiv dongh mbuo mangc jienv ndoqc aax hnangv, mv baac Ziouv aengx bun mbuo nyanc ziex donx mv baac mv nzengc. Liuz yaac za'gengh maiv haih dangx oc. Mv dauh auv-guaav laaix ninh juang taux mv dauh douc waac mienh, Ziouv za'gengh ei jienv ninh laengz nyei waac ceix fuqv bun naaiv dauh auv-guaav, bun ninh maaih nyei nyanc, nyanc taux wuov lungh njiec mbiungc daaih liuz, ziouc yungz jienv ninh mbuo maengc aengx borqv jienv mingh wuov douc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh muangx dangh nzung oc, liuz dangh mbuo aengx gorngv taux deix jauv. Ziouv, meih nduqc dauh, meih za'gengh hnamv yie haic, hnamv haic zanc-zanc hnamv yie. Ziouv ganh nyei hnyouv nitv fatv jienv yiem yie nyei maengc, weic korv-lienh yie aengx nzauh baac taux nyei maengc. Koi wuom jangx ndau ndongc haaix yaac beiv maiv duqv meih nyei hnyouv hnamv bun yie lorz camv haic. Jorm nyei hnyouv fingx yie nyei hnoi mingh haih sou wuonv yiem Ziouv meih nyei nza'hmien. Laengz zingh meih nyei joux joux waac njaaux yie yiem wuov Ging-Sou daaih weic meih nyei laengz a'hneiv. Ziouv, meih nduqc dauh hnangv jiem nyaanh sin jiex nzengc, nzueic haic Ziouv jauv yie mingh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yie mv hiuv gorngv meih se sienx Ziouv nyei mienh nyei fai mv zeiz. Se gorngv meih sienx Ziouv nyei mienh, meih maiv gaengh bungx laangc, meih maiv gaengh daamv hlo jiex bun Ziouv nor, Ziouv ndouv meih heuc meih zoux, meih gunv bungx laangc nyei zoux. Se gorngv meih se mv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, meih manc-manc hoqc jienv mingh, hiuv jienv mingh taux meih daamv dingc, taux norm hnoi meih horpc zuqc zoux, meih manc-manc zoux oc. Liuz aengx maaih yietc dauh yiem Siang-Ngaengc Waac nyei maaih dauh fu'jueiv dongh waac Yesu mingh njaaux leiz nyei ziangh hoc, saeng-gorx mbuo yaac mingh, mienh camv gan jienv mingh ziex cin biei biaa cin laanh mienh. Taux ziangh hoc nyanc hnaangx, mungv yaac go, mv maaih hei, mv maaih dorngx gaeqv lai, mv maaih dorngx maaiz lai-hnaangx. Mv baac maaih dauh fu'jueiv, ninh hnangv daaih nor, ninh maaih i dauh mbiauz caux biaa norm njuov nyei saah. Liuz maaih dauh saeng-gorx buatc liuz, zorqv naaiv deix njuov mingh bun Yesu. Liuz mbuo mangc daaih diqv dien ga'naaiv, hnamv daaih wuov dauh dorn nor, ninh nziex ninh ganh dorh daaih gaux ninh ganh nyei yietc donx hnaangx, mv bei mbuo yaac mv hiuv oc. Duqv ninh gan jienv domh mienh daaih fai gan a'nziaauc doic daaih fai gan muoz-doic daaih fai mv hiuv. Mv baac ninh maaih naaiv nyungc daamv zorqv dongh ninh dorh daaih deix i ziex norm njuov dorh mingh bun Yesu. Taux Yesu nyei buoz liuz, dongh mbuo buatc i ziex norm njuov zoux mv cuotv haaix nyungc nduqc laanh mienh nyanc yietc donx, mv baac Yesu tiuv daaih benx biei biaa cin mienh nyanc nyei ga'naaiv. Se gorngv za'gengh zien saauv mienh laanh nor, mv zeiz biaa cin lorqc, mv zeiz mbuo naaic dauh mienh. Gauh camv naaic weic zuqc waac loz-hnoi nyei mienh naaic ninh mbuo yungz gu'nguaaz camv nyei, yungz taux gu'nguaaz buonc nzengc, ninh mbuo mv haih im hnangv ih zanc nyei mienh. Ih jaax mienh nor, duqv i buo dauh mbuo im ga'sie liuz nor, mv haih maaih gu'nguaaz. Zinh ndaangc nyei mienh se m'sieqv dorn zuqc yungz taux nzengc gu'nguaaz se daaih dingh mingh. Liuz maaih deix m'jangc dorn ninh mv zeiz maaih yietc dauh auv hnangv, aav dangh ninh maaih i dauh auv buo dauh auv nyei nor, ninh nyei fu'jueiv zengv camv nyei. Hnangv naaic nor, ninh gorngv biei biaa cin laanh mienh naaic saauv m'jangc dorn wuov deix hnangv, domh mienh wuov deix. M'sieqv dorn caux fu'jueiv ni aengx zengc mbu'ziex dauh mbuo mv hiuv. Maaih deix se i hmuangv, maaih deix yietc laanh mienh, mv baac maiv zeiz mbuo naaic nyei mienh. Hnangv naaic nor bun cing gorngv se gorngv mbuo haaix nyungc yaac baac mbuo bun taux Tin-Hungh nyei buoz, bun taux Yesu nyei buoz, Yesu oix tiuv m'deix ga'naaiv daaih benx lengc jeiv yaac benx mbuoqc horngh nyei ga'naaiv. Apc^laa^ham laengz bun ninh nyei nduqc dauh dorn, mv baac Ziouv mv zorqv ninh dauh dorn mingh. Ziouv ganh mbenc ba'gi yungh daaih bun ninh buov ziec. Wuov dauh auv-guaav fih hnangv nyei, ninh maaih diqv dien nduqc donx nqa'haav laai wuov donx hnaangx. Ninh laengz bun Tin-Hungh nyei douc waac mienh liuz, Ziouv ganh aengx uix jienv ninh nyei maengc bun ninh mv zuqc dangh donx yaac mv zuqc ngorc yietc donx hnaangx, maaih hnaangx nyanc taux mbiungc aengx njiec daaih taux ndau-beih. Naaiv dauh fu'jueiv dorh ninh ganh nyei njuov, dorh ninh ganh nyei mbiauz mingh nyanc zoux yietc donx, yietc laanh mienh nyei yietc donx hnaangx, mv baac bun taux Yesu nyei buoz, Yesu aengx tiuv daaih uix duqv yietc zungv nyei mienh camv. Hnangv naaiv nor, nyungc-nyungc dongh taux liuz Tin-Hungh nyei buoz, Tin-Hungh oix tiuv. Tin-Hungh tiuv naaic mv zeiz gorngv tiuv longx benx waaic. Tin-Hungh tiuv waaic nyei benx longx, tiuv zoqc nyei benx camv, tiuv mv maaih nyei benx maaih nyei, tiuv dongh wuov mbuo mangc jienv dangx aqv, mv baac ninh bun mv dangx, maaih linh jienv mingh nyei. Naaiv se mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh zoux nyei gong. Meih mbuo ganh ni, mbuo haiz gamh nziex nyei fai? Maaih haaix nyungc dongh mbuo zuqc bun Tin-Hungh nyei? Maaih deix mienh ninh mbuo gamh nziex, maiv doic mingh zoux leiz-baaix, ninh mbuo ganh mv mingh zoux corc maiv gaux, ninh mbuo corc aengx nzauh heix jienv fu'jueiv mingh zoux leiz-baaix, maiv doic bun fu'jueiv mingh zoux leiz-baaix. Maaih deix ninh gorngv fu'jueiv mingh zoux leiz-baaix, mingh hoqc Tin-Hungh nyei jauv, aengx hoqc zoux Tin-Hungh nyei gong liuz nor, nzauh heix fu'jueiv maiv maaih mienh seix. Nzauh jienv fu'jueiv maiv haih hnangv ga'hlen nyei mienh nor ceux, mv haih hnangv ga'hlen nyei mienh nor nziaauc nor, aav dangh dauh sieqv mv haih bungx cuotv fai? Liuz mv maaih mienh lorz, mv maaih mienh longc fai? Nzauh jienv fu'jueiv piatv mienh seix, gamh nziex fu'jueiv gan Tin-Hungh yaac maaih nyei. Maaih deix mienh gorngv, nyei fu'jueiv nor, oix ganh mbuo mingh zoux leiz-baaix se binc mingh lorqc. Mv baac duqv gorngv taux nduov ninh, njuoqc ninh mingh zoux Tin-Hungh nyei gong oc. Hnangv naaic njuoqc liuz nor, yie mbuo se mv maaih dauh fu'jueiv. Naaiv ninh mbuo ganh funx nyei jauv. Mv baac ei Ging-Sou mangc, se gorngv meih bun Tin-Hungh, Tin-Hungh za'gengh oix baeqc baeqc longc meih nyei mienh nyei fai oc? Za'gengh oix zorqv meih ganh nyei ga'naaiv nyei fai? Ziouv se mv zeiz hnangv naaic. Ging-Sou se daaih gorngv, meih mbuo bun taux yie, liuz yie mv baeqc baeqc longc meih mbuo nyei ga'naaiv. Yie yaac mv ngorc haaix dauh nyei haaix nyungc ga'naaiv. Mv baac yie oix winh nzuonx, yie oix daapc nzuonx bun meih mbuo dongh gauh camv meih mbuo hnamv taux nyei. Mbuo laengz muangx liuz ei jienv zoux, Tin-Hungh aengx fungx nzuonx daaih bun mbuo dongh waac mbuo zungv hnamv maiv zaaic nyei jauv. Auv-guaav juang Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh juang dauh auv-guaav. Zeiz nyei saah? Tin-Hungh mv baeqc baeqc longc meih nyei ga'naaiv. Tin-Hungh yaac mv hanc meih nyei ga'naaiv lorqc, weic zuqc Tin-Hungh se benx maiv qiemx mbuo nyei zaeqv wuov dauh Ziouv. Ninh ganh benx nyungc-nyungc nyei Ziouv. Hnangv naaic nor, ninh maiv qiemx zuqc mbuo nyei. Ninh oix mbuo muangx waac se weic ninh haih ceix fuqv bun mbuo hnangv, mv zeiz weic haaix nyungc ga'naaiv. Hnangv naaic mbuo mv dungx caux Tin-Hungh zoux saeng-eix. O, Ziouv aac, yie bun meih yietc norm zinh, yie bun meih 10 norm zinh. Hnangv naaic meih oix zuqc bun yie 100 norm, 1000 norm. Naaiv meih caux Tin-Hungh zoux saeng-eix zeiz nyei saah? Mv baac se gorngv meih hnangv naaiv zoux nor, nzunc baav meih nyei sienx fim haih ndortv. Nzunc baav zoux bun meih hnamv Tin-Hungh wuov diuc hnyouv ziouc mv maaih. Mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mv zeiz hnangv nor caux Tin-Hungh funx duqv ndongc naaiv nyei muonc. Hnangv mienh gorngv, nietv ciqv nietv cunx oc. Se bun cing gorngv caux Tin-Hungh hnamv nyei jauv za'gengh hnamv duqv muonc haic. Yie bun yietc norm meih, Ziouv, yie bun mi'aqv, meih gaanv deix bun yie. Hnangv nor mv nyungc fu'jueiv mbuo hnamv gaax, mbuo zoux domh mienh nyei mienh mbuo hnangv deix nor hnamv. Se gorngv mbuo caux Tin-Hungh benx hnangv nor nor, haaix jangx mbuo caux Tin-Hungh buic gong. Ziouv aac, yie mingh zoux yietc hnoi meih nyei gong mi'aqv, meih zuqc jaauv nzunc daaih hnangv meih gorngv nor, zuqc jaauv daaih gauh camv yietc norm gong. Se gorngv mbuo hnangv nor funx nor, meih nyei ngorc nyei wuov diuc hnyouv, hanc nyei wuov diuc hnyouv yietc liuz yiem nor, meih nyei hnyouv ziouc naaic haaix zanc yaac haiz nqaai nqaai, mbuo mv buangv eix aqv, weic zuqc meih duqv daaih mv ei meih oix nyei wuov. Tin-Hungh yaac mv ei mbuo hnamv daaih oix zuqc duqv, oix zuqc zoux, liuz Ziouv ziouc ei jienv mbuo zoux maiv zeiz. Weic zuqc Ziouv ninh benx Tin-Hungh, ninh mv zuqc muangx mbuo gorngv, meih oix zuqc zoux, Ziouv ziouc mv fungc zoux, oix zuqc ei jienv mbuo zoux, mv zeiz oc. Ninh buatc haaix nyungc horpc zuqc hnangv haaix zoux, ninh ziouc hnangv wuov nor zoux. Mv dauh mienh horpc zuqc hnangv haaix nor mbenc ninh jauv, ninh ziouc hnangv wuov nor mbenc. Ninh zungv jaa-ndaangc liuc leiz ndaangc mi'aqv, mv zeiz gorngv laaix mbuo gorngv nyei jauv fai laaix mbuo zoux nyei jauv, ninh ziouc oix zuqc mbuo aapv jienv ninh ei jienv mbuo zoux mbuo nyei eix, mv zeiz hnangv nor. Tin-Hungh se mv zeiz nyungc mienh. Maiv dungx caux Tin-Hungh zoux saeng-eix, maiv dungx caux Tin-Hungh buic gong. Ziouv ganh oix jaauv meih. Tin-Hungh nyei nyungc-nyungc naaic, ninh ziouc wuov baeqc baeqc bun meih, mv baac ninh heuc meih zoux nyei naaic se nyungc baav hnangv. Se gorngv meih hnangv naaiv funx duqv muonc nor, aav dangh Tin-Hungh funx muonc daaih nor, meih maaih haaix nyungc ga'naaiv? Mbuo mv maaih haaix nyungc. Baamh mienh se mv maaih haaix nyungc. Mbuo caaiv njiec nyei ndau, zinh ndaangc mbuo gorngv caaiv njiec se hungh diex nyei ndau. Mv baac se gorngv naaiv deix ndau mv zeiz Ziouv bun daaih, mbuo yaac mv maaih ndau caaiv. Mbuo bangc lungh bangc ndau lorz nyanc, se gorngv mv dauh lungh ndau nyei Ziouv mv bun meih yiem, meih yaac maiv haih yiem. Zeiz nyei saah? Meih ndongc haaix henv yaac baac, meih nyei qiex meih yaac zuqc bangc ninh nyei qiex tauv. Meih ziouc wuov tauv qiex yaac mv duqv. Naaiv se Ziouv bun meih nyei. Hnangv naaic nor, meih ganh hnamv mangc gaax, bun liuz mbuo haih duqv nzuonx nyei fai? Duqv nzuonx nyei oc, weic zuqc Ziouv mv baeqc baeqc longc meih nyei ga'naaiv. Ziouv yaac mv zeiz nduov meih, yaac mv zeiz nduov yie. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo kuv jangx haiz nor, oix mbuox meih mbuo gorngv, mv dauh lungh zaangc nyei Tin-Hungh, dongh ninh zeix lungh zeix ndau mv dauh Ziouv, ninh benx ndau waac maiv qiemx haaix dauh nyei zaeqv, yaac maiv qiemx haaix dauh nyei haaix nyungc ga'naaiv. Da'faanh mienh muangx ninh nyei waac, mienh ei jienv zoux, ninh zungv oix ei jienv ninh nyei waac ziepc zuoqv nyei zoux taux ziangx. Mbuo mienh nor, se gorngv mbuo beiv nor, maiv haih beiv duqv yietc dangh aqv. Weic zuqc mbuo mienh naaic, ih hnoi se gorngv yie haiz ga'qiex longx nyei, ih hnoi yie haiz kuh yiem nyei nor, yie gorngv waac kuh muangx, yie laengz duqv nyei. Mv baac da'faanh hitv deix meih cuoqv yie njang hnoi, yie liemh zeih tiuv za'eix tiuv yie nyei fim nziex yietc zungv nor, yie zinh naaic maiv zoux bun meih hnangv nor yaac duqv nyei oc. Mv baac mienh muoz-doic, se gorngv meih se hiuv duqv Ziouv, meih bun Ziouv mv dungx korv-fiqv liuz, bun liuz nyei mienh yaac mv zuqc zuov jienv mangc. Ziouv aac, norm leiz-baaix yie fungx bun meih 100 mi'aqv. Mangc gaax, da'nyeic norm leiz-baaix meih aengx bun yie 1000 nyei fai? Mbuo mv dungx hnangv naaic funx jienv caux Ziouv ndouv jienv zoux oc. Mv baac mbuo gunv sienx dingc maah, Ziouv zungv oix winh nzuonx bun meih mbuo. Weic zuqc Ziouv gorngv, yie se mv haih gorngv-baeqc. Mv gunv lungh ndiev nyei mienh goiv yienc nzengc, gorngv-baeqc nzengc, mv baac yie se maiv gorngv-baeqc wuov dauh Ziouv. Hnangv naaic bun cing gorngv mv dauh Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei, mbuo sienx duqv, mbuo yaac bungx duqv hnyouv, muangx duqv nyei oc. Hnangv naaic meih maaih nyei haaix nyungc dongh meih oix bun Tin-Hungh zorc nyei, meih gunv bun ninh. Tin-Hungh zorc longx, Tin-Hungh fungx nzuonx bun meih. Naaiv se benx dauh Tin-Hungh nyei hnyouv. Tin-Hungh nyei eix se hnangv nor. Mienh muoz-doic aac, korv-fiqv haic ih hnoi nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv naaic. Tov Ziouv ceix fuqv bun meih mbuo baengh orn nyei yiem liuz, bun Tin-Hungh liuz, Tin-Hungh ganh oix bun nzuonx bun meih mbuo oc. Baengh orn nyei. Mbuo nyei maengc gengh maaih ziex nyungc nyei jiem, maaih ziangh hoc zoux dongh jienv nyei. Mbuo longc maengc zoux dongh jaaix nyei. Mbuo maaih zinh zoux dongh oix nyei. Mbuo nyei maengc za'gengh maaih nduqc diuh hnangv. Mbuo nyei ziangh hoc nangh jienv mingh, ziangh weic ganh fai ziangh weic Ziouv, mbuo zoux weic Ziouv nyei maiv ndorpc. Longc ziangh hoc caux Ziouv jiu tong, longc ziangh hoc caux ganh hmuangx doic, longc ziangh hoc dingh gong ninh guangc, ziangh maaih maaih hnamv nzuonx Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5 万. P.O. Box 27, อำเภอเมือง Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, kuing 95 685 4776. Kuing 95 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.